Tiko kina na nodaru serekali namaki ena mataka vinaka edaidai. Vakabula kina vei kemuni na wekada dou vata tiko mai Toga Matanisiga. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa na mataka vinaka nikua. Ia, me vaka au a vakaraitaka tiko, mai ciqomi tiko ena kena teveli ni veiqaravi na kena iulutaga tiko na bula tawa guilecavi. Qo na kena ivola o Vilimone Raganivatu, ra cauravou ni Draunivirakiraki, na yasana o Ra. Cauravou ni Ra qo e a serekalitaka na nona bula. Dua na marama ni Nadroga, na nona dau tokona vakalevu na lotu, dau kilai ira vinaka tale ga na wekana, kei na nona sega ni dau via lusi vakadua vei ira na nona tauvu. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai, na vakanuinui vinaka kina, vakabibi sara na vuvale lewe ni matasiga o Davuilevu, Lotu Wesele vakaviti e Toga Matanisiga. Vakabibi ga vei rau na nona tauvu dredre o Jonasa vata kei Mago ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na digitaka tiko mai na Viti FM. Vakatulou ki Viti Raraba. Au Tekiduru Kaluvaisala.